Царна жоьжахати тӀехь болуш болу нах бу цо буьйцурш. لهم من فوقهم ظلل من النار. Царна тӀехулахь йогуш, ӀиндагӀ латтош, царна цӀе хир ма ю царна. Царна бухахь йогуш цӀе хир ма ю царна. يخوف الله عباده, АллахӀ Дала шен лайшна царна кхерам тосуш ву иза, кхерам тасийша царна, дӀаалийша цаьрга боху: يا عباد, хӀей шен лайш, боху Дала, فاتقون, шу кхерийша оцу жоьжахатин цӀарах, кхерийша шу, Дала кхечанхьа ма баккха. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. Шу кхерийша оцу цӀарах, тӀулгех, адамех латийна йогуш хир йолуш оцу цӀарах кхерийша шу аьлла. И жоьжахати йийцар йолуш йолу и цӀе. Масса Къуръан чохь дукха йийцарна, дукха куцеш дийцарна, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь вайн и жоьжахати куцеш вайн дийцарна. Адамашна и жоьжахати муха хир ю, и ялсамани муха хир ю, АллахӀ Дала вай бохучун нийса тӀаьхьахӀиттина вай дӀадодахь, Дала, Делан элчано бохучун тӀаьхьахӀиттина вай додахь, ялсаманехь хир долуш, вай нагахь санна, цунна тӀаьхьа цара де бохург деш вай ца хилахь, вай Ӏеса новкъа тӀехь вай хилахь, тӀаккха Дала вайн кечйина йолуш и жоьжахати хилар йийцар ю-кх вайна. Массо а бусалба наха и ийман цунна тодеш дерг, дин тӀехь Ӏеса хӀуманах юхавалар, оцу жоьжахатин цӀарах кхерар бахьана долуш, цунах юхадуьйлуш нислуш долу адамаш ду-кх вай. АллахӀ Дала къематдийнахь массо а адам, жин, ша мел кхоьллина долуш долу халкъ гӀатта а дина, цаьрга массаьрга а вовшийн чӀираш эцийтина, цаьрга массаьрга а барт хаьттина, воьдург ялсамане воьдург ялсамане дӀа а вохуьйтина, жоьжахати воьдург жоьжахати дӀа а вохуьйтина, АллахӀ Дала маликул-мовт са оьцуш долу малик далор ду-кх, оцу шина ялсаманин, жоьжахатин юккъе далийна дӀахӀоттор ду иза, уьстагӀий куцехь хир ду иза, берстан болуш болу уьстагӀий куцехь хир ду. АллахӀ Дала хоттур ма ду ялсаманин охӀланах болчаьрга: «ХӀай ялсаманин охӀлан, дойзий шуна хӀара?» аьлла хоттур ду. Цара эр ду: «Дойзу тхуна, я АллахӀ, маликул-мовт ду», аьлла эр ду боху. Дала юха жоьжахатехь болчаьрга хоттур ду боху: «ХӀай жоьжахати охӀлан, дойзий шуна хӀара мел ду, дойзий шуна?» аьлча, «Я АллахӀ, дойзу, маликул-мовт ду», эр ду боху. ТӀаккха АллахӀ Дала амар дина, ша шен са доккхуьйтур ду оцу маликул-мовте. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала эр ма ду ялсамани чохь болчаьрга: «ХӀай ялсаманин охӀлан, шу ялсамани чохь кхин цӀеллаг цкъа шуна оьгӀазло хир йоцуш, кхин цӀеллаг цкъа кхин шуна далар догӀур доцуш, даимна долуш долу ниӀматехь хир ду шу, кхин хӀинцачул тӀаьхьа шен оьгӀазло хир яц шуна, кхин хӀинцачул тӀаьхьа дакъазадовлар хир дац шуна». Жоьжахати охӀланга эр ма ду АллахӀ Дала: «ХӀай жоьжахати охӀлан, хӀинцачул тӀаьхьа кхин валар догӀур ма дац шуна, даимна долуш долу оцу Ӏазапехь хир ма ду шу», аьлла эр ду боху Дала. Ӏан Аби СаӀид ал-Худригара дийцина ду-кх, Дела реза хила цунна, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أدنى أهل النار عذابا ينتعل بنعلين». Уггар кӀезиг, уггар гӀийла Ӏазап луш хир волуш волу стаг оцу жоьжахати чохь мила хир ву аьлла вийцина вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И хир ву хьуна кога вехана, оцу жоьжахати цӀарах йина йолу мача хир ю хьуна цунна кога вехана, тӀехула дихкина шиъ бахтар долуш, бухахь айра а долуш, иштта хир ю хьуна цунна мача. Цунна йогуш оцу йовхоно, хӀокху коьрта чохь долуш долу хье цунна кхехкош хир ву хьуна, кхехкош болу яй, чӀогӀа кхехкаш болу яй муха хир бара, оцу кепара кхехкаш хир ма бу цунна хье, аьлла цунна. Оццул чӀогӀа хьаланаш йолу йовхо хир ма ю цунна, кийрахь мел дика кхехкаш хир ма ду цунна, хье чохь хьеча хьалакхаччалц догуш йовхо хир ма ю цунна. Вай цунна сурт хӀоттийча, валлахӀи, вай мел чӀогӀа сурт хӀоттийча адамашкахь, вай оцу кепара йовхо хьалаелла вай дуьнен долу хӀуманна царна дисча, вай сурт хӀотталур доцуш даккхий Ӏазапаш ма ду АллахӀ Дала цо оцу жоьжахати чохь болчарна кечйинарг. Жоьжахати цӀе йийцина вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Мелцалца чӀогӀа яра те йогуш йолуш йолу и цӀе аьлла юьйцуш, вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنها لجزء من 70 أجزاء، من 70 جزءا». Иза цӀерах, вай дуьнен чохь йогуш йолуш йолу цӀераха, и санна 70-за чӀогӀа ю хьуна, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ووصلت إليكم حتى نضحت مرتين بالماء». Шуна хӀокху лаьтта охьакхачаяле, шозза хих яьккхина шелйина ю шуна, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шуна цунах нур далийтархьама, шуна шозза хих яьккхина шелйина ю шуна и цӀе. Вай ойла хӀоттийчахь, вай мел чӀогӀа чӀагӀйина, мел чӀогӀа йоккха вай цӀе латийча, 1000 градусов вай тахана сурт хӀоттийна боху вай. 1000 градус температура хьалаяьлла цӀе хилчахь, жоьжахати чохь йогург 70 тысяч градус йолуш хир яра иза. ТӀаккха вай ойла йичахь оцу хӀуманна, ванах, оцу жоьжахати чохь, вай дӀа а даьхьна оцу жоьжахати чу кхин ма кхийсинехь, кехат санна дерг дӀадойр ма ду, оцу йовхонехь стаг муха нур ду цунна Ӏазап аьлла хетар долуш дара иза. Амма Дала оцу жоьжахати вохуьйтуш волу стаг кечвар ву хьуна боху. Вай пайхамар вийцина, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу жоьжахати чу вохуьйтун волуш волу стаг оцу керста нахах, АллахӀан чӀогӀа яккхий Ӏесалла шина болуш болчу нахах, царна догӀмаш АллахӀ Дала даккхий дийр ду хьуна церан боху. Оцу цхьана белшна тӀера вукху белшна тӀе кхаччалц, чехка хӀокхуш йолу говр бере кхаа дийнахь буьйсанна дӀавахал, оццул йоккха хир ма ду церан догӀмаш аьлла дийцина цунна. Оцунна багахь йолуш йолу цег аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьуд ломал йоккха хир ма ю аьлла. Хьажа цӀахь хила волчун гина хир бу-кх и Ухьуд лам мел цалсий бу аьлла. Оццул йоккха хир ма ю оцунна багахь йолуш йолу цхьа церг аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна тӀехь йолуш йолу цӀока аьлла цунна. Цунна дилхан тӀехула йолуш йолу цӀока 42 долла, оццул барам еха, 20 метр сов оьккхуш, оццул том хир ма ю цунна аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Жоьжахатехь вагош волуш волу стагана хӀора сахьтехь бӀозза цӀока хуьйцур йолуш ма ю цунна аьлла вай пайхамар. БӀозза цӀока хуьйцур ма ю сахьтехь, я 60 минот ю вайн, эха минотал сов, и 20 метр цӀока ягош. Дала Къуръан чу аьлла: «كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها». ХӀора шен цӀока ягна массаза йолу керла цӀока лур ма ю ша, «ليذوقوا العذاب», царна лазар чӀогӀа хаадалийта боху Дала. Минотехь ца ягна ца йолуш, 20 метр цӀока ягна йолуш, оцу кепара даккхий догӀмашкахь АллахӀ Дала ша царна кечйина Ӏазап ма ду боху. Оцу жоьжахати чохь болчарна АллахӀ Дала уьш багабарал сов, цу цӀерал сов, кхин а Ӏазап сов догӀуш хир ма ду оцу жоьжахати чохь боху. Ат-таӀам, даарца, маларшца, тӀедугӀуш долу духаршца АллахӀ Дала царна Ӏазап сов доккхуш хир ма ду. Оцу жоьжахати чохь болчеран даарш и цӀе санна догӀанаш хир ду хьуна, иза цӀе хир ю хьуна. «فحين يجوع أهل النار», уьш бакъала мацбелла, АллахӀ Дала церан мацалла сов яьккхина, уьш мацбеллачул тӀаьхьа Дала царна даарш лур ма ду хьуна, царна яа хӀума лур ма ю хьуна, и мел дукха и яа хӀума яарх, кийра церан буш хир ма бац хьуна церан. Цунах мацалла юхатухуш хир ма яц хьуна церан и яа хӀумаш боху. Дала Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شجرة الزقوم», и заккъум бохуш долу дитт ду-кх иза, «طعام الأثيم», Ӏеша нахана даарш, церан даарш ду-кх иза. «كالمهل يغلي في البطون», кийрахь кхехка иза мухӀл бохуш, мухӀл санна кхехкаш ю-кх иза, «كغلي الحميم». Хьамим бохуш дерг хӀун дара аьлча, вай уггар чӀогӀа кхехкачу хенахь, уггар кхин чӀогӀа яккха йиш йоцуш, кхин чӀогӀа яла йиш йоцуш, чӀогӀа кхехкаш йолу хи кхехкачу хенахь муха хир дара вай иза? И санна эчиг кхехкош хилча муха хир ду? И хьамим бохуш дерг иштта хир ю хьуна боху. И санна кийра кхехкаш хир ма бу цунна, и даар диъча оцу кепара кийра кхехкош оцу кепара даар хир ма ду иза. Цунах лаьцна хьадисехь дийцина-кх, оцу заккъум бохуш долу диттан тӀе стоьман тӀера цхьа тӀадам хӀокху дуьнен чу божийнехьара, хӀокху дуьнен чохь долу адаман гатто хир ма яра царна цу тӀадамах, цунна хьадолуш долчу дӀешанах, тӀаккха боху, оцу жоьжахати чохь болу цунах даар дина и дууш болчу нахехь, мел цалций хьал хир ду те, мел гатто хир ю те цаьргахь боху. Ӏан Аби Дардаъ дийцина хьадис ду-кх, Дела реза хуьлда цунна: «يلقى على أهل النار الجوع». Жоьжахати чохь болчарна Дала царна мацалла тӀетосур ю хьуна цунна боху. ЧӀогӀа мацалур бу хьуна уьш, Деле доьхуш хир бу хьуна уьш. И мацалла шайн кийрара дукха чӀогӀа йолуш, Деле доьхуш хир ма бу уьш, шайн яа хӀума ло бохуш доьхуш хир ма бу уьш боху. АллахӀ Дала цунна яа даар лур ду-кх мин дариъ бохучунах. Дариъ бохуш дерг тӀехь баьӀаш долуш геннаш муха хир ду? И санна долуш долу, чӀогӀа баьӀаш долуш долу и геннаш хир ду хьуна уьш. Уьш дуур ду хьуна цара боху. Уьш диъчахь, хӀокху кийрахь соцур ду хьуна цунна, и лагах чоьхьа ца долуш церан тасаделла дисчахь, шайна са даккха вай даг тӀехь хӀума сецна йогӀу вай. Иштта оцу кепара хӀокху даг тӀехь сецна церан, и шайн яа хӀума кхин чоьхьа ца йолуш шайн лагехь сецначул тӀаьхьа, царна дагадогӀур ду хьуна боху. Шаьш дуьнен чохь долчу хенахь шайн даг тӀехь хӀума сецча, тӀе хи а молий, чоьхьа ма яккхора шаьш олий. Цул тӀаьхьа Деле доьхур ду хьуна цара боху: «Я АллахӀ, хи ма ло шайна», бохуш, хьогаллин уже оцу хи чоьхьа яккхархьама хи доьхуш хир ма бу хьуна уьш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала царна хи лур ма ду хьуна боху. Оцу жоьжахатера хи лур ма ду хьуна царна, эчиг маӀаршца а, хьалойчу Ӏехашца а, царна бете хьадиъча, юьхь тӀера оцу цунна йовхонна хьаетташ йолу юьхь тӀера дилхаш доццуш хир ма ду церан. И царна хьа а эцна, и дӀамеллачул тӀаьхьа, и кийра шадерг цоьсташ хир ма бу, кийра цоьсташ хир ма бу, шадолу юьхь хедор ма ду цунна аьлла цунна. Оццул хир ма ду оцу жоьжахати чохь долуш долу и маларш. ТӀаккха ойла йо-кх вай цунна. Муха дуур ду те цара оццул чӀогӀа долуш долу и даар, муха дуур дара те цо? Оццул йовха йолуш йолу и хӀума муха мер яра те оцу жоьжахати чохь болчарна аьлла хетало-кх вайна. АллахӀ Дала церан хьогалла чӀогӀа хуьлуьйтур ма ю. Оцу кепара чӀогӀа довха и долуш, и лодах чу юьхь даккха гӀерташ, шайгахь йолуш йолу хьогалла юхаерзо гӀерташ. Оццул чӀогӀа мацалла хир ма ю цаьргахь, хӀара хӀума шига лодах чу юьхь ялийтина, шига гай мацалла юхаерзо гӀерташ. Оццул и лазар чӀогӀа, эццул чӀогӀа мацалла хьогалла Дала тӀетосур ма ю цу нахана боху. Шайн Ӏазап шайн совдаьлла, шаьш гуттар гатделлачул тӀаьхьа. Цара кхойкхур ма ду, и жоьжахати ларъеш долу маликаш кхойкхур ма ду, шайн паргӀато яр доьхуш. Оцу маликаша эр ма ду боху: «ألم تك تأتيكم رسلكم بالبينات». Шуна ца баьхкинера пайхамарш? Ца элира шуьга цу пайхамарша, шуна хӀара хир дерг ца дийцира шуна аьлча, «بلى», эр ду боху. Дийцира тхуна, эр ду боху цара. Цара эр ду боху: шуна шайна дийцинчехь, шайна хуучехь, шу АллахӀан ас Ӏесалла йина йолчу, хӀинца дехийша шайна ма луъу, эр ду боху цара. Аша мел дукха даьхча, шайн керстаналлин тӀехь долуш ду, аша дина долуш ду шу доӀина кхин жоп лур долуш дац шуна. Цул тӀаьхьа цара кхойкхур бу хьуна боху Малике, оцу ма тӀехӀиттина долуш долу маликашна коьрта долуш долу и жоьжахати ларъеш долуш долу малике кхойкхур ду цара боху. Цара кхойкхур ду хьуна, я Малик бохуш кхойкхур ду хьуна цара, оцу хьайн Деле, тхо хӀаллакдай дӀадахахь, хӀокху чохь тхоьга са ца детталора, тхо дайа а дайа дӀадаха алахьара ахь бохуш Деле доьхур ма ду цунна. Цул тӀаьхьа оцу Маликас эр ма ду боху: «إنكم ماكثون», шу хӀокху жоьжахати чохь Ӏийр долуш ду шуна, кху чохь хир долуш ду шуна шу, эр ду боху цо. ТӀаккха аьлла боху цунна, оцу Ӏеламнаха боху, оцу Малик цара цунна дехна долуш долу дехар, цара дина долуш долу доӀийний, оцу Малико царна шу хӀокху меттан чохь Ӏийр долуш ду хьуна аьлла долу цо ши дош ший, цу юкъе 1000 шо хан ер ма ю. 1000 шарахь доьхур ма ду цара, шаьш хӀаллакдай дӀадаха бохуш, и Малик цаьрга кхин дист ца хуьлуш боху. ВаллахӀи, ойла йичахь, 1000 шо, хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу, дӀа а буьйш, са а доккхуш, марзонехь а Ӏаш, халонехь а Ӏаш, хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу шу вай 100 шо ма шорта ю и хан. ХӀокху дуьнен чохь 100 шарахь хьо ваьхчахь, тоьар дара со хӀокху дуьнен чохь ваьхна бохуш долу, оцу хьолехь ма хуьлу вай. Амма жоьжахати тӀехь богуш болуш, цӀаро Ӏазап деш долуш, 1000 шарахь дуьхьал жоп луш доцуш, деха а доьхуш оцу Ӏазапехь Ӏар ма дукха хан ю иза. Цул тӀаьхьа Маликас эр ду хьуна цаьрга боху: аша мел дукха дехарх, шуна гӀолехь верг цхьа АллахӀ воций кхин ва ма вац, оцу АллахӀе деха аьлла эр ду боху оцу Маликас. Цара тӀаккха доьхур ду хьуна боху: «ربنا غلبت علينا شقوتنا». ХӀей тхан Дела, эр ду-кх боху цара, ма дакъазалла совъелла, ма дакъазалла совъелла кхин, ма са ца деттало тхоьга. Я АллахӀ, арадахахьа тхо кху чуьра аьлла доьхур ма ду хьуна цара. Я Рабби, я АллахӀ, арадахахьа тхо кху чуьра. Кхин юхадирзинчул тӀаьхьа, тхо юха дуьнен чохь дӀагӀайтина тхоьга юха ахь Ӏамал яйтахьара, кхин юха оха лелийна долу тхайн къиношка юха берзар ма дацара тхо. Я АллахӀ, тхо паргӀатдахахьара ахь, аьлла Деле доьхур ма ду. АллахӀ Дала эр ду боху цунна: «أخسئوا فيها ولا تكلمون». Сийсаз долуш оцу чохь Ӏийр ду шу, эр ду боху Дала, шига къамелаш ма делаш. Цул тӀаьхьа, وقال فعند ذلك يئسوا من كل خير. Цул тӀаьхьа уьш оцу жоьжахати чохь болчара дог дуьллур ду хьуна. Шайна АллахӀ Дала шайна дуьхьал жоп ца деллачул тӀаьхьа, кхин хӀинцачул тӀаьхьа тхоьгахь тхуна гӀо дан стаг вац, я тхо хьалхадаха хӀума а дац аьлла, шайна кхин цул тӀаьхьа, шайн цкъа а цу чуьра кхин арадовр доций, шайн кхин цхьа а некъ шайна ца бисине хиъначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа царна хир болуш болу балий сингаттам кхин а сов бер ма бу оцу нахана боху. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار. Оцу жоьжахатехь делла долуш долу Ӏазапо кхин а сов, Ӏазапехь сов бохуш АллахӀ Дала царна тӀедухуш долу духарш жоьжахати цӀарах дина духарш хир ма ду церан боху. Оцу цӀергахь баге чохь кхачо йолуш ма яра уьш, амма царна Ӏазап сов доккхуш, царна тӀедоьхна долуш долу духар хир ма ду оцу цӀерах кхоьллина боху. يصب من فوق رؤوسهم الحميم. Царна коьрта тӀехула тӀедуттуш хьамим бохуш долу хи хир ма ду оцу, и жоьжахати чуьра хи хир ма ду царна тӀедуьттуш дерг. Церан тӀедоьттина долуш долу и мел цалций дов хир ду аьлча, и тӀедуттуш долу хи, и тӀедоьттина чу хье лалур ма бу цунна, цул тӀаьхьа тӀедоьттина долу кийра лалур ма бу цунна, и лала а лаьлла стаг ваша а вешина охьавур ма ву, оццул дов хир ма ду иза. Цул тӀаьхьа и лала а лаьлла охьаваханчул тӀаьхьа АллахӀ Дала юха ша ма вара юха дӀахӀоттош, юха Ӏазап луш, оцу кепара Ӏазап лур ма ду цунна боху. Царна хьогалла царна тӀетаьӀначу хенахь, царна хьогалла сов яьллачу хенахь, иза хьогаллах цара муьйлуш долу хинах, цунна хьогалла юха а ца тухуш, я йовхо царна оцу жоьжахатехь йолуш йолу йовхо, вайн йовхо сов яьлчахь, Кийра шийла хи дахча а вай там хуьлу царна, и шийла хи мелла, оцу йовхонах я кӀелхьара ца бохуш, я царна хьогалла дӀа а ца йолуш, оцу кепара йолуш Ӏазап хир ма ду оцу маларшца царна бан. منع الماء. АллахӀ Дала оцу жоьжахати чохь болчарна, царна кхин хи лур ма дац царна. Царна кхин там болуш, царна цӀа са даккхийтахьа, я АллахӀ, цхьа кӀеззиг хьан лохьа, цхьа кӀеззиг паргӀато лахьара ахь тхуна аьлча, паргӀато хир ма яц оцу жоьжахати чохь болчарна бан. Оцу Дала Къуръан чохь дийцина ду-кх, оцу къематдийнахь, оцу денахь, ялсамане воьдург ялсамане вахийтина, жоьжахати воьдург жоьжахати вахийтинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа оцу ялсамани чохь берш, жоьжахати чохь берш, вовшийн шайн ялсаманаш чохь болушехь, царна гойтур ма бу уьш Дала бах. Вовшийн къамелаш дийр ма ду цара. Къуръан чохь бах: «قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا هل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا». Тхуна АллахӀ Дала тхуна хир ду аьлларг, Дала тхуна хилийтар ду аьлларг оцу ялсамани чохь тхуна карийна тхуна. Оцу ялсаманехь, цу ниӀматех, цу ялсамани ниӀматех Ӏаш ду шаьш. АллахӀ Дала шуна хир ду аьлла, жоьжахатех хир долу Ӏазап шуна карийний цигахь аьлла, хоттур ма ду цара бах. «قالوا نعم», хӀаъ, эр ду цара бах. Цу денахь уьш вистхуьлучу хенахь, оцара хӀаъ алар доцург кхин сов доккхур долуш дош ма дац цара бах. Бехкала вон волуш волу стагегара кху тӀехь къамелаш дан меттиг яра иза. ХӀаъ олур ду цара шайга хатта-хаттина долуш долчу хӀуманна. «فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين». Цул тӀаьхьа азан доху хезар ма ду царна. ТӀаккха эр ма ду кхойкхам беш волчо: «لعن الله على الظالمين». АллахӀ Дала неӀалт дина аьлла-кх оцу зулам деш хир болчу нахана. Цул тӀаьхьа уьш вовшийн вистхуьлучул тӀаьхьа оцу жоьжахати чохь болчара, оцу ялсамани чохь болуш болу ниӀматех церан уьш гичахь, церан цу чохь долуш долу даарш шайна гичахь, цу чохь долуш долу татолаш шайна дайчахь, цара эр ду хӀума бах: «ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة». Цара доьхур ма ду жоьжахати чохь болчара оцу ялсамани чохь болчаьрга: «أن أفيضوا علينا من الماء». Тхуна хи дохийша, лойша тхуна цхьа кӀеззиг хи лойша шайн ялсамани чуьра, эр ду бах цара. Я шайн Дала шайн делла долуш долу ниӀматех, даарех, цу даарах даар лахьара аша тхуна аьлла, доьхур ма ду цара бах. Амма ялсамани чохь болчара эр ма ду. Ялсамани чохь болчара эр ду хьуна цаьрга бах, АллахӀ Дала хьарам ма дина жоьжахати чохь болчун ялсамани чуьра даари, малари, эр ду бах. АллахӀ Дала вай кечйина йолуш йолу и жоьжахати, вайна цунах само яйтархьама, вай дуьненахь вай мала ца далийтархьама. ХӀокху дуьнен чохь Дала вайна вай зуьйш, ша кхоьллина шена Ӏибадат дархьама бен кхоьллина дац ма бах Дала Къуръан чохь. Вай мел дукха бахамаш вовшах биччахь, вай мел дукха дуьнен чохь даьхчахь, вай дӀакхалха дезаш ду вай. ДӀахьош ерг вай йина йолуш йолу вай Ӏамал йоцург цхьа а хӀума хир ма дац. Тахана вай гергарлонаш, вай шадерриш а, тахана вай мел хьайн гергарло ву аьлла ахь цхьана озабезамаш ахь нагахь санна бахь, амма къематдийнахь цхьа а гергарло хир дац хьуна аьлла-кх вай. «يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه». Шайн жоьжахати яйначул тӀаьхьа, шайна гиначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цара шайн цу жоьжахати шаьш ца бахархьама, шайн мел волу доьзалхо и жоьжахати дӀавохуьйтур ма вара цара, шаьш кӀелхьардовлархьама. «وصاحبته وأخيه». Шен мел волу ваша а дӀавохуьйтур вара хьуна цо. Шен хӀусамнана а цу чу йохуьйтур яра хьуна цо. «وفصيلته التي تؤويه». Шен мел волу, шен тайпана мел волу стаг дӀавохуьйтур вара хьуна цо. Оцу жоьжахати чуьра ша хьалхавер вуй хиъча. «ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه», бах Дала Къуръан чохь. ХӀокху дуьнен чохь мел долуш долу адам жоьжахати дахийтина, ша цунах хьалхавалархьама, и ша долу адам жоьжахати дахийтар ма дара цо. Я АллахӀ, ма онда хӀума ду иза. Цу денахь цхьа а гергарло хир ма дац. Цу денахь шен ден-нене хьадаккха хьакъ ду шена ду аьлча, доьзалхочун хазахетар ма ду бах. И жимма хьакъ цуьнгара хьадаьккхина, и церан и жоьжахати бодахь, и жоьжахати бахийтина, ша хьалхавала гӀерташ хир ма ву и цу денахь. Да-нана шен доьзалера хьадаккха шен хьакъ далахь, и цаьргара хьакъ хьадаьккхина, шена дика Ӏамал хьаяьккхина, и жоьжахати бахийтина шаьш хьалхабовла гӀерташ хир ма бу цу денахь. Тахана вай дуьнен чохь йолуш йолу хир ма дац цигахь бах вай. Оцу дене вай кхочушде, иза дене тӀе кхочушде, вай само яй. ТӀекхочуш, тӀебогӀуш мархи бутт бу вайн. Оцу мархи баттахь АллахӀ Дала вайн совгӀатана белла бутт бу иза Мухьаммад пайхамар умматана, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу баттахь ахь йина йолуш йолу Ӏамал, кхечу хенан чохь ахь ечул иттаза сов йолуш Ӏамалш ма ю цига. Лайлатул-Къадр буьйса 1000 баттал ахь йина йолуш йолу Ӏамал сов йолуш йолу буьйса ма ю цу баттан чохь. Хьайн дегӀ кечде и мархи бутт, и кхачаде. Ӏибадатан кечде, хьайн дегӀахь долуш долу Ӏосалла хьайгахь ялахь, Оцу мархий бутт тӀекхачале хьайн дегӀ тодан, цӀандан, оцу Ӏосалехь хьайн дегӀар дӀакъаста кечло. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала вай дегнаш вай самадах, вай дегӀан, вай син са дола дан вайн собаре делла вай, собар делла вай. АллахӀ Дала вайх къинхетам ийшинал тӀехь нисдойла вай.